Sraith Pictiúr, Tine sa Seomra Eacnamaíocht Bhaile. Pictiúr a hain. Sa chéad Pictiúr feicimid rang tíos cócaireachta faoi lán seol. Tá gach rud ag éirí go maith. Tá na dáltaí ag olbhú agus ag cleachta don scrúdú cócaireachta a bheith ar siúl go luath. Tá Liam agus Seán ag obair mar iarrainn le chéile. Tá siad chun curraí sicín a dhéanamh. Tá Liam ag fricú an sicín agus tá Seán ag cearú leis. Tá an múntóir lán sásta leis an obair atá déanta acu. Pictiúr a dó. I braban na súil tar líon rud ú fásach, nuair a bhí Liam ag cur ola ar an bhrictán dúirteann sé é ar an uirte. Go tobann, taonn an bhrictán trí tine agus tosaíonn an tine ag scapú go tapaí. Buintear get mór as Liam ach fanann an múntóir suamhnach. Iarrainn an múntóir ar an rang ar fad éirí amach as an gceisten go loithreach. Pictiúr a trí. I Pictiúr a trí taonn an múntóir díreach go dtí an alarm dóiteáin. Briseann si an glunne atá ag clúdach an chnappa. Brúann si an chnappa chun an talarm a bhuailú. Tá ar gach dálta agus múntóir bogadh amach as an scoil. Pictiúr a chathair. I Pictiúr a chathair tá an talarm ag bhuailú agus tá an príomhide ag caint ar an idirchum. Iarrtar ar na dáltaí dul amach as an scoil go máil agus go stúma. Bailíonn na dáltaí san ionad tionól sa chlós agus cuireann na múntóirí na ranganna i líonta. Gléann na múntóirí an rulla amach ionas go bhfuil is acu go bhfuil gach dálta sábháilte. Pictiúr a cuaig. I Pictiúr a cuaig feicimid go bhfuil máistir ó díreán agus máistir mac suimhne sa chisteann. Cé go bhfuil an brigád dóiteáin ar an mbealach, sucraíonn siad múgtóirí dóiteáin a fháil. Múghann na múntóirí an tine buíochas le dia. Tá an tá dearg orthú nach bhfuil siad gortatha in éon chur agus nach bhfuil damáiste trom déanta sa chisteann. Pictiúr a sé. Sa Pictiúr deireanach tá fuisamh mór ar gach duine go bhfuil na buachaillí slán agus bhfuil siad an ann dul ar ais isteach sa scoil. An lád ar gcionn bualann an múntóir tíos lena rang arís agus pléann siad imeachtaí inné. Iarrainn si orthú ar amhlainn siad ceacht as an timpiste. Geallann Liam dí go mbeidh sé níos cuairimí agus go dógadh sé níos mó aire sa todhchaí.